bydd rhaid I fi rithro i'r theatr I gael cesarean brys. Yn anffodus, doedd y meddyg oedd yn brysio fi drwodd mewn Cader Olwyn ddim ar sgiliau cyfathrebu gorau. Mi ddefnyddio fi ryw eiriau tebyg I mortal danger neu rhywbeth fel yna. Oedd yn golygu mod I mewn tipyn o banic ag ofn, ond mi oedd y fydreg yma'n bwyllog a'n esbonio yn Gymraeg be oedd y sefyllfa, a diolch byth. Mi ath yr driniaeth yn iawn ac mae gen I ferch fach iach 6 a hanner erbyn hyn. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r fydreg am dywelu fy meddwl I, dywelu fy ofnau I, ac oedd clywed fy mamiaeth yn y sefyllfa yna yn beth arbennig iawn.